institucionalnom smislu i u smislu i u akcionom smislu. Izvinite, šta je u institucionalnom? U institucionalnom smislu postoje grupe ljudi, trocifren broj je u pitanju, nemam približnije ga odredim, ali između 100 i 1000, koje spadaju doslovno u nacističke ilegalne organizacije. To su Nacionalni stroj i Krv i čast. To su dve organizacije. To su dve organizacije. To su dve organizacije, gospodine Iliću, od kojih čak ni oni kao organizacija ne smiju da prijave skup, nego prijavljuju izvesni gospodin. A šta smeju oni? Znate što oni smeju? Šta? Smeju da kadriraju kod mene u Zrenjaninu. Pa su čoveka koji je prodavao knjigu Slučaj Nacionalni stroj postavili za glavnog urednika medija u mom gradu. I onda ste se vi sa njima tužili i... I onda sam se ja s njima tužio i izneću nešto što je samo, što nipošto nije tvrdnja. Recimo da mi nije sasvim strano mišljenja su vršeni pritisci na sudije i zastrašivanje sudija. I nisam loše prošao u tom suđenju. I pored toga. Znači, ukratko iznosim samo moje mišljenje i ne tvrdim da su vršeni pritisci na sudije, niti zastrašivanje sudija. E sad pazite, problem je reakcija. Problem je reakcija ovih koji su u mainstreamu. Nikome nije smetalo da čovjek koji je bio portparol Građanskog saveza, neki Dalibor Bubnjević, i u isto vreme čovjek koji je prodavao i reklamirao knjigu Davidović-Firera, Slučaj Nacionalni stroj, bude imenovan na ključno medijsko mesto u našem okrugu. Nije smetalo DS-u, nije smetalo G17, nije smetalo Čankovoj ligi. On je član bio Građanskog saveza i prodavao knjige Nacionalnog stroja. On je prethodno bio portparol Građanskog saveza, prešao u G17 kod Ivane Dulić-Marković, koja se kao zgraža od svake vrste šovinizma, i on je šef marketinga izdavačke kuće koja je izdavala Slučaj Nacionalni stroj. Može li to neko da razume u Srbiji? Pa to je Srbija. Bubnjević je Srbija. PR Građanskog saveza koji prodaje nacističku knjigu. U toj knjizi šta piše? Nešto što ne zagovaraju otvoreno ni Obraz ni Dveri, nešto više desno. Politička prava samo pripadnicima bele rase, zabrana rasno-mešovitih brakova, ukidanje parlamentarizma, uvođenje Führer principa, rasna higijena i eugenika, što podrazumeva fizičko uklanjanje rasno-inferiornih, kao što je rađeno u Nemačkoj 30. godina. To je također jedan fragment koji nam pokazuje sliku ideološki profilisanog dela mlade Srbije, u onoj meri u kojoj je mlada Srbija ideološki profilisana. Ali da se ne zavaravamo, najveći deo srbijanske omladine ne stiže uopšte da se ideološki opismeni. Ne stiže se opismeni. Tako da i ljudi iz liberalnih NVO, i ljudi iz nacionalnih organizacija, legalnih ili ilegalnih, i ljudi iz ovih krajnje malobrojnih levih organizacija predstavljaju vrlo mali deo srbijanske omladine. I vi